isa oli kõrge sõjaväelane ja üks tema tippametikohtadest oli sõjaministri käsundusohvitser. Käsundusohvitser, jah. Kas sina kuulud nende haruldaste väheste õnnelike hulka, kellel on olnud võimalik suruda kõigi nelja Eesti Vabariigi presidendi kätt? Täpselt. Esimene oli Konstantin Päts Oru lossis. Millegi pärast oli isal vaja sõita Oru lossi maalt talvust kõige väga kiiresti ja millegi pärast võttis ta mind kaasa. Ja siis härra Päts tuli kusagilt tepist alla ja siis surus mul kätt ja rääkis mu ka paar sõna juttu. Ja vana sa olid siis? 8 aastat. Ja noor ütlika me kohtusime, mis pagana klubi see nüüd oli, Kepa klubi oligi. Ja siis aegalt on oma peal ütlesime tere. No tema tütre õpetaja, ma olin mingil, ma õpetasin temale natuke luuletamist. Ta oli väga hea luuletamist, aga ta oli nii tundlik ja nii tugeva enesekriitikaga, et ta ei ole neid luuletusi tahtnud kunagi avaldada ilmselt. Enne Arnold Rüütlit oli veel Lennart Meri? No Lennart Meri oli kolleeg. Temaga me istusime koos Kirjanike Liidu juhatuses. Tema oli sekretär ja ajas seal oma asju enamasti. Kuidas kuhugi sõita jälle ja tegi fantastilisi plaane, kuidas terve see, kus Kirjanike Liidu maja on, eks ole, terve kvartal enda kätte võtta, et see kultuuri kvartaliks teha ja selliste plaanidega ta suutis meid alati pidevalt üllatada. Ja praegune president? Praeguse presidendiga ma olen ausalt öelda kohtunud ühe korra. Ta ei ole presidentiga midagi, ta oli väliseestlane lihtsalt. Ja tuli Pegasuse kohvikusse. Tervitasime, rääkisime taga natukene aega juttu ja see oli ka ainukene kord. Üldiselt mulle tundub, et ma ei meeldi talle. Ahaa, midagi uljast. Midagi uljast toimub siin? See on lõpueksamite aeg keskkoolis. Saad sina? Ja see olen mina, ma arvastan paadiga sõita ja eriti kui mul on sellised kenad taamid on seal seltskonnas, miks siis mitte. Ja mis siin pildil toimub? No see taam nüüd vaevalt tahab, et ta niimoodi reklaamitaks. Ta on mul üks selline, oleksin meelsasti temaga edasi käinud. Läksin ülikooli. Erialaks oli siis nüüd siis õigusteadus või? Miks ma läksin õigusteadust õppima? Kõige lihtsam sisse saada kõigepealt. Tung oli väike seda aegu. Ei olnud populaarne, ta oli majandusteaduskonnaga koos. Teiseks minu isa tegi oma ohvitseri karjääri kõrval, lõpetas õigusteaduskonna. Ja mõtlesin, et kui isa on selle asja pidanud vajalikuks selgeks teha endale, et miks siis poeg ei peaks minema õigusteadust õppima. Sellel kursuselt siis mõni jurist või õigusteadlane ka sirgus? On kõige kuulsama. On mees, kes on nüüd hulluks läinud, see on Mikk Titma. Mikk Titma? Mikk Titma oli minu kursuse kaaslane. Tema istus viimases reas ja tema konspekt nägi välja nagu unenäo seletada ja jõudis ühe rea ära kirjutades vajus see alla. aga ta oli selline pürgija. No. Ja pürgis lõpuks välja EKP keskkomitee ideoloogia sekretärini? Ja siis on sealt tulnud välja 2 väga head prokuröri. Üks on kahjuks surnud, Inge Brandi nimeline portprokurör oli. Ja siis pensionipõlves on Maie Krami nimeline Haapsalu väga pikkaaegne kohtunik. Midagi toimub kolhoosis. Siin on nüüd see kursus, kus oli ka Mikk Titma ja õppisite kõik juristideks. Ja. See siin. Ja. See on see. See oli meie kolhoosis, see oli Rahingel. Ja meid ei lastud linna, seal oli parasjagu oli lastehalvatuse karantiin, nii et me olime ligi kuu aega.
ja jõudsime siis ka igasuguseid asju seal korraldada. Ka midagi väga meeleolukat. Ja me käisime Lätis, see on sealt. Ja. See on Lätis hoopis? See on Läti jurist, see esimene kurri käisime külas. Kas mõnel pildil Mikk Titma ka on? Mikk Titmat vist ei ole. Mikk Titma oli see, kes meile hakkas lugema sõnu peal, et me olevad halvasti käitunud seal. Juba varakult tegi ideoloogia tööd. Just. Ja mina kui kursuse vanem, siis pidin tema korrale kutsuma. Aga need õpingud jäid ikka pooleli? Jah. Miks? Vastu hakkas. Suurel määral hakkas vastu ja muidugi formaalne põhjus oli see, mis on ka minu meest võrdlemise naeruväärne asi. Et ma kolmandal kursusel ei saanud kehalise arvestust, kuna ma ei olnud seal käinud. Ma läksin rektori jutule, ütlesin, ma olen teinud iga hommiku 3 aastat järjest hommiku võimlemist oma poistega ikka ras sinna. Ja siis ma pean nüüd jälle hakkama tegema võimest. Sõjalise pandi mind naguni jaulemaks. See oli juba esmaspäevase päevarikkus ära täiesti ülikoolis, sest kui sa olid seal sõjaväelises ära käinud, käis esmaspäeval ja jaulem ka veel olnud. Peale kauba siis oli ainuke võimalus jooma minna. Meil olid kursel väga head sellised kõrid. Nii, siin nüüd toimub midagi ülikooli kohvikus ikkagi. Jah, see on Valmar Adams. Siin on Valmar Adams? Jah. Valmar Adams räägib meiega ja meie temaga. Ja siin ei ole enam Adamsid? Siin me oleme juba oma vahel. Aga piibuga on nüüd? Piibuga olen mina ikka. Ensiklopeediast vaatasin, seal on öeldud, et aastast 61 aastani 66 tegeles Henn Kaarel Hellat juhutöödega. Valesti vaatasid. Tähendab, pärast seda, kui ma ülikoolist ära läksin, siis ma tegelesin paar aastat juhutöödega. Tõesti. 62. olin ma ikka ülikoolis. Kosmoseluuletust ja võitlusluuletust. Hea meelega loeksin. Need sündisid mul kõik ülikooli loengute ajal, kus ei olnud mitte midagi targemat teha kui luuletada. Ühesõnaga, et see Mikk Titma istus seal taga ja kirjutas, aga sina kirjutasid luuletusi. Jah, üldiselt võid sa seda öelda küll. Kus on maigu rahulaul? See sündis niimoodi, et ta pandi meie kursuse seinalehte üles või isegi teaduskonna seinalehte. Ta sai seal olla 3 tundi, kuni lugupeetud parteiline daam, olgu issand talle armulik, tuli ja oma käega selle sealt maha võttis ja skandaal jälle missugune, aga maigu rahu, kui laul kõlas edasi väga patriootlikult. Kai oli nõnna, raho tüü ja kevvai patseeris juba mööda promenaad. Mul oli pihun pehme timbu sai ja tõisen pihun hoidsin sokulaati. Ma mõtlen siis, et kaevast olles lugu, kui õkvalt platsatasid jänkimie poim. Siis hirmsa otsa levas inimsugu maamuna põras kui üts iigla trumm. Mu sokulaata sulas nilves lombis ja maeb tiiaskonnam timbu sai. Mõing ta alla põrguauda kobistad perra taivanikes püha vai. Ta on põrgu katla nihuntil silgus igi, kurk janutas kui palgapäeva eel. Ta on igat sarviline litsus ligi maa pealsas kevvaist irmus aatum see. Too pärast sõbra, laske püüne peale, tulge kuis, te kuulge minu juttu. Ma ühvan teile häste valjul äälel. Te rahu kevvaid kaisma, tulge ruttu.
Tartus ei võetud mind eriti jutule. Tähendab, luuretajana ma kõlbasin küll, aga seda aega oli August Luuri nimeline kultuuriosakonna esimes edansil. Ja no, tema oli selline tore mees, tema tuli küsin, kuule, ega sul luuletust ei ole, et meil on siin mingi tähtpäev. Siis ma tegin talle sellised, ma ütlen, et see oli sigadus. Aga noh, mõningad sellised rahulaule ja Bundeswehri marssilaul oli mul igates ajalehes ja midagi niisugust. Ja. Andres Ehin on meenutanud, kuidas aastal 60 või 61 toimus Tartu linnas maakonnaliinide bussijaamas selline tore happening, kus olid siis Artur Alliksaar, Henn-Kaarel Hellat, Andres Ehin, võib-olla Mati Unt ja veel keegi veel. Mati Vaga tingimata. Ja siis tekis selline luule happening, et hakkasite esitama oma luuletusi. Ja üks buss teise järel sõitis tühjalt minema ja inimesed jäid teid kuulama. Ja vahepeal käis keegi siis mütsiga ringi, korjas raha ja siis jälle esitasid luulet. Ja lõpuks saabusid militsionäärid, aga teie pugesid rahva sisse ja sirdusid restorani võit ja kulutasite mütsi sisu ära. Kaunis, kallis kadunuke Andres oli tore inimene, aga ta armastas natukene fantaseerida ja liialdada. Mingisugune selline väikene luule lukemine juhtus küll. Tartus oli kunstikooli ühiselama. Me käisime seal katusel, lukesime Alliksaarega üks õhtu hilja luuletusi. Ja läksime kallite kunstikooli tudengitega tülli, kuna nemad olid natukene ülved meiega. Noh, mis, kes teiega olete? Vaat, kui me ükskord kuulsaks amest teist, ei tea keegi mitte midagi. Tähendab, me aegajalt siin seal midagi lugesime, aga et see oleks olnud mingisugune suure miilitsi, on mind küll kimputanud kordagi. Tohin momenti kahtlustada, et 60-ndatel ikkagi sa elasid Tartus sellist mürtsumehe elu ka? Enamasti. Sellist pool hippi, pool terve ülikooli aja ma olin põhimõtteliselt see mees, kes läks hommikul, hakkas minema ülikooli, kella 8 ajal tehti Werneri kohvik lahti. Siis ma vaatasin, et siin on 100 meetrit minna veel, et no, ma esialgu käin kohvikust läbi natukene. Ja siis juhtusin sinna ja ma siis Alliksaar tuli kella 12 paiku kohvikust tavaliselt. Istus sinna maha, hakkas luuletama. No Mati Vaga oli mul väga hea sõber, nii et ma ei saa teda kuidagi mängust välja jätta. Kui meil natukene raha oli ja siis oli veel Tõnu Kõivu nimeline härra, kes on ka nüüd suurnud, kes oli suur teatraal ja läks Leetu lõpuks, vahepeal oli ta Miltinise juurest samaturgiks. Tema oli nii maasugune, ta on meil põhiliselt, ma istusin ikkagi oma vabal ajal. Siis kui ma ei töötanud ametlikult, siis ma istusin raamatukogus ja lugesin. Ja Tõnu luges ka ja siis kui meil oli natukene paar kopikat raha, et me saime omale teeklaasid osta, enekond muusika ja mõnikord isegi ka kohvi, mis ei olnud ka kallis. Siis me läksime Arturiga rääkima ja sekeldama ja Artur ma sain ikka väga suureks sõbraks. Ma käisin neil perekonnas ja oli aeg, kus ma pärast Arturi surma mõtlesin, et mina enam iialgi ühtegi luuletust ei kirjuta. Kui sellise mehe luule ei jõua mitte kuhugi. No mis sa luuletad? Andres Ehin on veel meenutanud sellest samast luule happeningist, mida siis võib-olla siis sinu sõnul väga ei olnud. Tema sõnul siiski mõnevära oli, et kõige populaarsemad olid seal Alliksaare luuletused, mis rahvale meeldisid. Ja teisel kohal meeldivuselt oli Henn-Kaarel Hellat, kes luges Lõuna-Eesti murdelisi luuletusi kosmosest. See on kosmosese teemalised, ei olnud ainult, oli sõjateemalisi ka. Igatahes rahvale tol ajal siis oli see ka Kaarini teema ja kosmose vallutamise teena no, väga üleval ja siis rahvale väga meeldis, kuidas Võru murdes, Lõuna-Eesti murdes kõlab kosmose vallutamine.
Aktuaal laulalugu. Epp olnud pinide ja pärtikute paik, mu meelend periselt on putnikute sihena. Tuost parte poisid hästi aru said ja tsurgas juot taiva vene mehe. Too vendast sõõri ümmer oigumeeni ja sõitnus tõise viilge takka järgi, kui juba tollega ta välja teenis, kaits puuta ordenit ja lorber pärgi. Kui ta siis putniku pealt maha kobis, kus nakkas äkilt kange rõõmu trall. Talmusit partei härra rodis, tan remle lossin paergalt viilgeib pall. Kui toda kaen, siis tõuseb kange isu. Piast sõõritab just nagu õlle paarina. Mo biograafia saab siis vast sisu, kui kosmosesse lennan kui ka kaarin. Üks tore töö, mis sinu kirjest entsüklopeedias vastu vaatab, on ajakirja küsimused ja vastused toimetaja töö. Ajakirja küsimused ja vastused oli üks väga kummaline ajakiri. Mõnes mõttes on see väga humoorikas ajakiri, olemata küll humoorikas tavapärases mõttes. Ja selle ümber koondus ka väga humoorikas seltskond. Esmalt juba Andres Vanapa, Andres Ehin. Vetema, sina, üks kummaline mees nagu Harald Haug. Harald Haug oli Eesti kommunisti peatoimetaja. Aga Eesti kommunistile allus küsimused ja vastused? Küsimused ja vastused olid Eesti kommunisti väljaanne. Ülemus Harald Haug oli esimene jutt, mis ta mulle sisendas, mis on meie ülesanne, oli see tavaline lause, et meil tuleb sitast saia teha. Vaat see sit oli just seal kaelast saadika. Ausalt öelda ma eriti ei tahtnud sinna minna, sest et see Eesti kommunist tundus mulle ikka võrdlemisi kole asi. Aga härra Haug, seltsimes Haug seda aegu, oli, ma ütleksin, et niimoodi käitumiselt oli ta enam-vähem võrdne minu kunagise šefi Matteusega. Ja siis oli seal igasugust altursikuid tuli ja pakkusid, jumal teab, mis asju seal, mis on kohvi ajalugu ja mis on teada Loch Nessi meremaast. Ja ma hakkasin kramplikult välja vahetama autoreid ja mulle hakkasid autoreid, tuli Ain Kaalep, tuli Harri Õiglane, füüsik Jaak Lõhmus, tuli Jaan Kaplinski. Ehinit oli kõige parem toimetaja temal, temal oli absoluutselt puhas tekst. Andres Ehin oli selle sama töö peal, mis sinaga enne sind? Selle töö peal oli vanapa, kuni ta lahti lasti. See rahvas saatis totreid küsimusi ka, näiteks Andres Ehin on jälle peinutanud, kuidas üks saatis küsimuse, kas ajalooratast saab tagasi pöörata. Ja siis Andres Ehin oli läinud selle, et otsida vastaja oli läinud siis teaduste akadeemiasse lõpuks küsima, et kas mõni ajalooline vastaks sellele. No ma jaandust väga tõsiselt ikka ei võta selle koha pealt ka, aga võibolla ta oli, sest et seal jah, vanapa oli ka see, et temal oli kõige parem selline toimetaja jutt oli see, kuidas Harri Õiglane kirjutas artikli mis tõenäosusteooriast. Ja vanapa kärpis välja kõik need osad, mille jaoks see artikkel oli kirjutatud. Autori arvates. Aga rahvale siis meeldis, mis on aru, kui trükkiarve juurde pandi? Rahvale hakkas meeldima ja pika peale. Kogu aeg tõusis tiraaks. Räägitakse, kuidas jõul ei tohtinud pidada. Me oleme kõik jõulud pidanud. Ilma häbenemata ja kuuskede ja kõige muu. Mis lapsest on saanud? Laps on sinu vanune, natuke vane. Ja ta on Tartu ülikooli raamatu kogu IT-mees ühe sõna. Aga nimi on tal Hellat? Hellat. Aha, siis nimi muud kui
jõudsalt ikkagi laseb edasi. Ja. Aga see on noor hellat ometigi. See on noor hellat, uh-huh. Jah, ja noor proua ka. Aha, noor proua, siis mis tema nimi on? Kaarin. Kaarin. Lahutatud proua. Ja, igatahes kodune elu on olnud väga intensiivne, väga palju inimesi ja kõik. Meil Kaarin armastas väga külalisi, nii et see oli mul ema pilt. Sinu ema? Jah. Aha. ...1970 on nüüd see aasta, kus sa rikastasid eesti keelt, eesti kirjandusteadus, sõnaga ulme. Kus see sõna tuli? Isenesest. Tõlkisin ulmet juba mingisugusel hulgal. Ja siis hakkas see asi mind huvitama, et mis asi see ulme ikkagi on. Aga no, artiklid tähendab oli kaheosaline kirjanduse põnevad provintsid. Vist oli pealkirja üks oli siis ulmest ja teine oli kriminaalromaanist. Ja siis, kuna see teaduslik fantastika istunud mulle üleüldse, sest see ei olnud ei teaduslik, aga fantastikaks oli seda ka kuidagi raske nimetada, siis isene kusagilt sündis mul. Ja seal oli ta siis välja pakutud ja ega ma ei usku, et ta käib veel läheb. Ehin pakkus seda aegu paralleelselt rujat. Aga millegi pärast läks minu omas käiku. Tänapäeval kriitikud paigutavad selle ulme alla ka õuduskirjanduse ja fantaasikirjanduse. No jah, ongi läinud see praegune ulme seltskond on mulle päris ei meeldi, aga ma ulmega üldselt ei tegele, kui praegu elam. Kuigi nad teadsed, et ma võiks ka nende seltsi astuda, ma olin lahkesti nõus, aga nad pole mind rohkem kutsunud igatahes. Ühe korra ma käsin nendega rääkimas. Nad on Ameerika mees, nad on Ameerika ulmest on võtnud nemad suurel määral malli. Ja see Ameerika ulme ei ole see, mida meie peaks harrastama. See tehniline külg ja kõik see on jamp selle asja. Ulme tegeleb ikkagi põhimõtteliselt selle probleemiga, kuidas inimene toime tuleb maailmas ise endaga. See on kõige tähtsam. Missuguses keskkonnas see on see tähe lendu ja jumal hoidku, seda ei ole üldse vaja. No. Said kuidagi niimoodi? Jah, sest tähelennud on nii kuidagi enesest mõsetab osa nagu ulmest. Kes on ulmeisad? Jules Verne ja Vels. Just. Jules Verne on selle osa autor, kus need tähelennud ja muud niisugused asjad käivad. Aga Vels tegeleb maailmate sõjaga näiteks. Nõndamoodi. See on nüüd siis see juubelialbum, juubelipidu. 50, jah. See on siis aastal 82, jah. Ikka piip. Ikka piip. Vahing. Runnel siin. Ehin. Eerik. Paul. Tõnu Kõiv, kelles ma rääkis. Tõnu Kõiv, jah. Ja. See on Asta Põldme või? Mhm. Linnar. Kalev. Ja see on üle üks. Luuleklubilane. Luuleklubilane, jah. Kas see on juunior? See on, jah. Aha. Väga edus lips. Ta oli väga moe mees. Hakati välismalt pakke saama, siis tal olid igasugused sellised kõritavad. See on aivolõhmus. Aivolõhmus? Ja. Viiuhärm. Just. Nii, see on nüüd Vaino Vahingu sektsioon. Aga kes see on? See on see kunstnik? Just. Moolok või? Jah. Moolok Moskvast? Eduard Moolok, jah. Tema vend oli minu abikaasa, esimene abikaasa. Jõudsime nüüd sinu magnum opuseni naiste maailm. Mis isegi ilmus sarjas Mirabilia, teiste kriminaalromaanide ja ulmeromaanide vahel. Kuidas sa kirjeldaksid seda romaani naiste maailm?
noortele ulmefännidele, kes võib-olla ei oskagi ette kujutada, et ka Nõukogude Eestis kirjutati ulmekirjandust? Ma unistan väga sellest, et ma saaksin selle naiste maailma uuesti välja anda ees sõnaga. Ja ma hakkaksin rääkima, et ma ajasin seal hoopis muid asju. Kord oli selline kena inimene nagu Lembe Hiidel. Lembe Hiidel ütles kunagi, teie ärge lugege elatid nii, nagu te loete. Lugege seda, mida elat on öelnud. Ta ütleb midagi hoopis muud kui see, mis seal kirjas on. Siis konkreetselt selles romaanis? Ei üldse, ma ei tea, jah, sest et no enne romaani oli mul ikka veel mõni midagi hinge taga. Aha. Seda raamatut oled sa näinud. Jaa, Fuugad paradoksidele loomulikult. See oli õnnetu raamat, ta Tükikoja süüse inetu kaane ja ma panin lolli peaga selle pealkirja. Fuugad ja paradoksid ja mis jama see on. Ja selle tõttu seda osteti väga halvasti. Luuletus kogu läks silmapilkselt. Naiste maailm oli lihtsalt mirabiili ja sellepärast läks kohe siin. Eesti lugeja ongi selline natukene maausku, et... No ja ulme lugemise kogemus oli eestlastel üldiselt väike. Just. Ja näiteks kirjanike liite sallin seda ulmet silma otsaga ja Paul Kuusberg. See ei olnud tema jaoks, ei olnud ulmet olemas, ei olnud kriminaalromaani olemas, ei olnud veel mitmeid sellised toredaid sonde, näiteks huumorit ta ei sallinud üle üldse. Tõsi ka? Ja, Kuusberg, Paul? Kuusberg, jah. Tema oli ikka see tõsine. On kahju, et ma nüüd ei saa temaga väidelda praegu. Ja samas oli ka sellise kirjanike, kes tundsid salaarmastust ulme vastu, näiteks Uku Masingul olevat meeldinud teaduslik fantastika väga. Ja. Boris Kabur veel, eks ole? No, Kaburiga me pidasime plaani, hakkame koos romaani kirjutama. Aga ometi see lühike tutvustus naiste maailmast. Naiste maailm ei ole kirjutanud feministide mõnitamiseks ega üldse naissu teotamiseks, vaid hoopis teistele eesmärkidel. Mõte on selles, et igale vägivaldsele revolutsioonile järgneb kontrrevolutsioon, kui nii väga lühidalt öelda. Paratamatult pidi see naiste maailm maa pealt kaduma, sest et tal ei olnud mingid eeldusi edasi olla. Ta mõutus korruptiiseks, eks ole, ja kõik pahed olid seal külge viimseni. Ja siis lõppes see krahiga. Muidugi teine osa on natukene, ma teen natuke nalja ka, sest et näitasin, kui lihtne on põneoks ajada asja. Lõpupoole, kui need igasugused asjad hakkavad seal maasest tekkima ja tulema. Ja no see oli enda lõpuks kirjutanud, et kallid ulme lugejad näeksid, mis asja võib ka kirjutada selle siis raamatus. Seda ma ei võtnud ise tõsiselt. Aga no ta on oma koha leidnud peaaegu, et ega keegi ei saa väga arvugi. See kergemalt on läbi aetud.